وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. Мо АллахӀа Къуръан чохь. Церах дукхах берш бан ма бац песикъаш болуш бен. АллахӀ дуьйцучух теша хьо. АллахӀа Къуръан чохь адамах, адамашлахь, адамашна юкъахь дукхах берш песикъ нах бу боху. Дукхах берш. ТӀаккха цу песикъ нахаца хила йиш йолу юкъаметтиг юьйцу вайна АллахӀа кхечхьана аятехь. Ткъа цунах дерг хьахдалле хьалха, кхечу аятехь боху АллахӀа: «وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله». Дукхах болу нахе ахь ладегӀахь, дукхах болу нахана хьо тӀаьхьахӀоттахь, хьо тӀаьхьавазахь, Делан новкъах цара хьо тилор ву хьуна. Дукхах болу адам, церан амал иштта ю хьуна. Дукхах долчу адамо хьо нийсонга нисвийр вац хьуна. Хьо нийса дерг довзуьйтур дац хьуна я гойтур дац хьуна. Хьо нийса дерг дуьйцур дац хьуна. Хьо нийса дерг эр дац хьуна. Дукхах болчу наха бохучуьнга ахь ладугӀу, дукхах болу нах. Дукхах бохург цхьана агӀор дукхах ву, агӀор кӀезгах бохург дац. Дерриге адамашлахь, цу адамашна юкъахь дукхах долчу адамо хьоьга дуьйцуш дерг, хьоьга кховдош дерг, хьо нисдеш дерг, хьуна гойтуш дерг, хьоьга олуш дерг нийса дерг хир дац хьуна. Хьо цаьрга ладогӀа хӀоттахь, «يضلوك عن سبيل الله», Делан новкъах цара хьо тилор ву. Делан новкъах цара хьо галваккхар ву. ХӀара ши аят цхьаьна хӀоттахь. Цхьана аятехь АллахӀа дукхах долу адам песикъаш бу боху. Вукху аятехь дукхах долчу нахе хьо муьтӀахь хилахь, ахь ладогӀахь, цара хьо Делан новкъах тилор ву хьуна боху. ТӀаккха дукха леррина хила везаш ду-кх хьал, хьо мича воьду хьожуш, айхьа буьллуш болу ког мича буьллу хьожуш, хьо мича ладугӀуш ву хьожуш, хьо мичара хӀу схьаоьцуш ву хьожуш, чӀогӀа леррина хила везаш. Дукхах долу адам песикъаш ду хьуна, бохура хьалхарчу аятехь. ТӀаккха кхечу аятехь цу песикъ нахаца царна хила езаш йолу юкъаметтиг юьйцу вайна АллахӀа. «إذا جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». Песикъ стаг шуьна цхьа хабар дохьуш веанехь, цхьа хӀума дуьйцуш, хӀокхахь хӀара хилла, догахь кхин хилла, хӀокхо хӀара элира, вукхо важа элира, башхалла яц. Муьлхха цхьа хабар дохьуш хьуна песикъ стаг веанехь, «فتبينوا», цкъа билгалдаккха иза. Цкъа билгалдаккхий бен, цу тӀера вист дӀа ма хила, я цхьа а гӀулч ма е, я меттах дӀа ма вала. Цкъа билгалдаккха цо дуьйцург бакъ ду дац хьажа, билггал иштта ду дац хьажа, иштта аьлла дарий и догахь хьажа, иштта дина дуй иза хьажа, иштта хилла дуй иза хьажа, я баккъал хилла мукъане дуй иза, я аьлла мукъана дуй иза хьажа. Аьллехь хилла далахь, муха хилла ду, хӀунда хилла ду, хӀун Ӏалашонна, хьуна хуьттаренна, я цхьа кхечу Ӏалашонна, хӀун ду цигахь хьажа цкъа. Песикъ стаго дийцина долчу хӀумане, цо деана долчу хабарца иштта хилла, боху АллахӀа. ТӀаккха и песикъ стаг муьлхарг ву, и песикъ стаг муьлхарг ву? Хьо араваьлча, чуваьлча, хьо маьждиге веача, хьо мичча вахча, хьуна гуш долчу адамашна юкъахь дукхах берш бу хьуна, боху иза АллахӀа. АллахӀа боху иза. АллахӀа боху. Дукхах берш песикъаш бу хьуна. Хьо тӀехӀитталуш долу, хьан юкъаметтигаш йолчу адамашна юкъахь дукхах берш песикъаш бу хьуна. ТӀаккха вукху аятаца вай хьовсийча, цу песикъ стагаца муха хила везаш ву, цо дийцинчуьнца, цо деанчуьнца, цо бохучуьнца хьан юкъаметтиг муха хила езаш ю, ХӀокхунца ахь хоьттича, тӀаккха дукхах долу адам песикъаш хилча, цу песикъца ахь лело дезарг хьуна билгалдаьккхина хилча, амма и дукхах берш песикъаш бар бохург ма дац, хьуна тӀе пӀелгаш хьийжош долниг песикъ ву бохуш хьан хьукманаш дан йиш ю бохург а дац иза, я хьан иштта хьукманаш дан йиш дан деза бохург а дац иза. Я хьуна муьлхарг ву, и къасто, ахь къастор ву иза, я и къасто хьуна хуур ду бохург а дац иза. Делахь хьуна хуург дукхах долу адам иштта дуй хаьа хьуна. АллахӀа иштта дуьйцан дела. ТӀаккха хаахь, цаьрца лело езачул юкъаметтиг АллахӀа хьуна кхечу аятехь йийцинехь, тӀаккха хьо дукха леррина хила везаш ву-кх хьайна хезна долу, дийцина долу, аьлла долу, деана долу, аса дерриге а хӀуманца чӀогӀа леррина ларвалуш хила везаш ву-кх хьо. Хьуна ца хаьа хӀинца и хьайга дуьйцуш верг, и хьайна деанарг, иза песикъ ву вац, масала. ТӀаккха суна хезира, хьайнехо бахара, хьайнехо элира, хьайнехо дира, хьайнехо деш суна гира бохуш мел долу къамел цкъа билгалдаьккхиний бен, и кхечахьана дехьа ца доккху-кх ахь тӀаккха. ХӀунда аьлча и песикъашах ву вац ца хаьа хьуна, дукхах долу адам песикъашах дуй хаьа хьуна. ТӀаккха иза царна юкъара хила сахьт доцуш ду. Амма и царна юкъара валахь, тӀаккха цкъа къамел билгалдаьккхиний бен, кхидӀа дӀадахьа йиш яцара хьан. Цо шен бӀаьргашна гина шена иза бахахь, цкъа билгалдаккха дезаш ду иза. ХӀинца сайн лергашна хезира суна иза баха, цкъа билгалдаккха дезаш ду иза. ХӀинца цо соьга элира-кх иза баха, билгалдаккха дезаш ду иза цкъа. Песикъ санна хьан хила езачул юкъаметтиг иза ю. А песикъаш мичахь бу? Дукхах берш бу боху АллахӀа. Дукхах берш. Хьуна дезахь, ца дезахь, дукхах берш песикъаш бу хьуна боху АллахӀа. Дика ду. ТӀехдолу вай. Вукху аятехь боху АллахӀа иштта: «وإن تطع أكثر من في الأرض». До хьенехо аьллера соьга иштта тӀаккха, дика ду аьлла деш вара со-м иза. Минехо иштта бахара, вукхо иштта гайтира-кх суна, хӀокхо иштта Ӏамийра-кх суна. И хьайга мел дуьйцучун муьтӀахь хуьлуш вуй хьо? Дукхах болчара-м хьо муьтӀахь хила иштта воллахь, и хьоьга дуьйцуш болу, и олуш болу, гойтуш болу дукхах болчара хьо Делан новкъах тилор ву хьуна боху АллахӀа. Тилор ву хьуна. «ليضلوك عن سبيل الله. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله». Делан новкъах хьо тилор ву хьуна, хьо галваккхар ву хьуна боху. Дика ду, хӀокху агӀор, вукху агӀора дукхах дерг. Дукхах долчу адамо хьо гала воккхур ву хьуна Делан некъах. Дукхах долу адам хьуна тӀехӀитталуш долчу адамашна юкъахь песикъаш адамаш ду хьуна, тӀаккха цаьрца муха хила деза, догахь дуьйцу хьуна, ванах, тӀаккха дан хӀун дан деза? Хьанна тӀехь ваза веза? Хьаьнга ладогӀа деза? Мича хьажа веза? Мичара хила беза схьаоьцуш болу некъ? Мила хила веза хьуна тӀаккха? Авторитет мила хила веза хьан тӀаккха? Цундела АллахӀа иза а до хьуна билгал кхечу аятехь: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Элчанехь, АллахӀан элчанехь ду хьуна царна хаза масал. Уггар хаза масал элчанехь ду шун. Элча хила везаш ву хьан авторитет, кхин цхьа а вац. Кхин цхьа а ца оьшу. Кхин цхьаммо бохург дац. Я кхин цхьаммо аьлларг дац, я кхин цхьаммо динарг дац, я кхин цхьаммо хьехнарг дац. Элчано хьехна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хила дезаш ду ахь дийриг дерриге. Цо магийна, цо аьлла, цо дийцина, цо хьехна, цо довзийтина, цу тӀе хила дезаш ду хьан. ТӀаккха хаттар: вуй элча хьан авторитет? Хьенан ву элча авторитет? Ахь сан вуй авторитет бахахь, хӀинца хӀокху сохьта элчанах терра хӀун ду хьуна тӀехь? ХӀун нисдина ахь элчанах терра хьайна тӀехь? Суна хаьа, цхьа гергара барамехь эр дерг, дукхахчара хьалавахьа, маж элчано санна, я хечийн ког аьлла. Уьш хьайна дита, уьш хьайнаш ду, уьш ца оьшу суна. Элча шен хӀусамехь ма-хиллара, Хилирий хьо хӀинца сарахь марха достуш хьайн хӀусамехь? Кхелхина доллушехь шен деца-ненаца цу элчанна, шен ненаца цу элчанна хилла долу гӀиллакх хилирий хьан дийна а долуш, хьайн чохь долчу деца-ненаца? Цу элчанна хилла болу ларам хилирий хьан, хьайга Дала аманат а дина, белла болу хьайна, хьайн чуьра хӀусамненаца, АллахӀа хьайна белла болу доьзалаца цу элчане хилла гӀиллакх хилирий хьан? Цу элчанна гӀиллакх хилирий хьан хьайн лулахочуьнца? Иштта дӀа кхо тайпа долу хаттарш ду сан хьоьга. Муьлха хӀума царна юкъахь дийцахь, муьлха хӀума элчанца, и хьайн авторитет ву ахь бахахь, цу элчанера ахь масал а эцна, тахана айхьа кхочушдинарг муьлха хӀума ду хьоьгахь? Муьлха хӀума ду хьан амалаца ахь лелош дерг, ахь ларлош дерг дийцахь? Марха бутт тӀебеача, гуттар а цхьа тамашийна хийцало адамийн хьал. Боккъал аьлча ма, со кхета а ца ло цунах, дика кхета а ца ло. Делахь цхьа ойла дагайогӀу, мархий буттахьа шайтӀанаш дӀадоьхку. ХӀинца шайтӀане хьоьга хьо лерехь Ӏехалуш дац-кх иза. Ӏоьхуш Ӏаш дац иза, хӀара де, кхин де, хьан дог этӀо, хьо карзахвеха, хьо чуьравеха, хьо цхьана коча тийса. ХӀинца аьттонаш хаьдда-кх цунна, дӀадихкина лаьтташ ду иза цхьанхьа. ТӀаккха дукхах схьахетарехь аьлча харц хир дац, и мархий бутт тӀебеача адамехь хӀуттуш долу хьал дерриг а адам ца дуьйцу ас, цхьа вайнахана юкъахь хийцалуш болу хийцамаш аьлча. Цхьа са хуьлуш йолу тергонца гуш дерг а, и мархий бутт тӀебеача, ша хӀинццалц хиллачул а телха-кх стаг. Талхар ас ца дуьйцу и ламазах, мархах дӀахадар. Цу агӀор ца телха иза, я къаркъа мала, сигарка оза, воьди. Цу агӀора ца телха иза. Амма цуьнан гӀиллакхийн агӀонаш чӀогӀа тидам бина ас. ЧӀогӀа галъяьлла юьйлу-кх. ХӀун ду, кхин кхоччуш жоп дац цу хаттарна, хӀун ду, хӀунда хуьлу иза иштта? ШайтӀанаш дӀадаьхкина ду. ХӀинца шайтӀане хьуна хьехалуш дац, шайтӀане хьо карзахвехалуш вац, шайтӀане хьуна хьоьга тӀехь цхьа куьг лелалуш дац. Делахь дуй теша олий, дагадогӀу-кх, и шайтӀано хьехар деш волчу хенахь, шайтӀано хьехар деш волчу хенахь, иза нормально хуьлу-кх. Цо цхьа къаьстина меттигашкахь бен ца хуьлу карзахвохуш. Ай, шайтӀа дӀадихкича, хӀара ша висича, шайтӀано карзахваха йиш йоцу ша висича, хӀара тӀаккха гуттар къаьхьа де хилла кхузахь дерг. И ду аьлла, иштта цхьа генара ойла ю-кх сан тӀаьхьара цу гӀуллакхана коьрте еанарг. И шайтӀа царна волчу хенахь, шайтӀано хьехарш а деш, цуьнан хьехарш царна дӀалелачу хенахь, иза цхьа гӀеххьа адам кепехь хуьлу, цуьнан гӀиллакх, гӀуллакх цхьа тарлуш хуьлу, цхьа чекхваллуш хуьлу. Амма шайтӀа дӀа а дихкина, юьстах а даьккхина, хӀинца и ша дӀалела воьлча, цуьнан дерриге дахар а кегаделла хуьлу-кх. И даиманна везвеш, и даиманна девннаца, и даиманна оьгӀазлонца, и даиманна цхьанна дерриг дуьненна реза воцуш иштта дӀа. Даиманна девне, даиманна иштта дӀа дех. А хӀунда и дерриге? ХӀунда? Мархи баттахь. Мархи бутт мел хӀора дерриге вукху агӀор хийцало бутт бац иза. Мархи баттахь муха хийцалла хиллачул а галдолу и гӀиллакхаш дерриге? ХӀунда мелхо и гӀиллакхаш, и амалш, и оьгӀазлонаш, и шаерг дӀайогӀу бутт бац хӀара? ХӀинццалца бехке шайтӀа дара вай, шайтӀо карзахваьккхира, шайтӀо корта хьовзира, шайтӀо сихвира, шайтӀо аьлла. ШайтӀа оьшу хьал дац, алара ас, делахь а шайтӀа чӀогӀа оьшу хьал ду бохуш тӀевеана со тӀаьххьара. ЧӀогӀа оьшуш ду шайтӀа, ца хилахь йиш яц. ШайтӀа царна долчу хенахь вай нормально хуьлу. Цуьнан хьехар царна лелачу хенахь чӀогӀа гӀеххьа цхьа гӀиллакхца, амалца хуьлу вай. И юххера дӀадаьлча мегар долуш дац вай. И юххера дӀадаьлча галдолу доли аман. А? И кхин баш боьха ца хилла. Цундела и гӀиллакхаш ду вай, и амалш ю вай, элчанчух, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисъян тоян езарш. И хила везаш ву вайн авторитет. Массо а хӀумангахь а. А хьайн авторитет вацахь а, вуй хьайн авторитет аьлча, муьлххачо ву эр дуй хаьа суна, делахь а хьайгахь и сайн авторитет волун дела, цуьнчух тардина, хӀара ду-кх сан алий, вай дийцинчух хьан мажжи хьан хечи ког суна ца оьшу хьуна. Уьш хьайна дита. Уьш до килсанчуьра поп волийла. Хьайн гӀиллакхашца, хьайн амалшца, хьайн собаршца, хьайн оьгӀазлонашца, хьайн доладарца, нахаца йолчу юкъаметтигаца, хьайн чохь доьзалца, деца-ненаца, йиша-вешаца йолчу хьолашкахь, цигашкара Дала ден суна масала, хӀара хӀума ду-кх ас элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амалера, цуьнан гӀиллакхера, цуьнан суннатера сайна Ӏамийна, и сайн авторитет волун дела, цуьннах тера хила лууш ас сайгахь лелош, соьца дегӀан лаам кагбина, шайтӀа юьстах даьллачера ас катоьхна, хӀара хӀума ду-кх алий, хьажа хьайна, айхьа хьайна жоп луш, суна ца оьшу хьуна, айхьа хьайна жоп луш, цхьа а хӀума хьайгахь карадой, элчан суннатца лардийр ду ас. Элчан суннатца вехар ву со, и суна авторитет ма вай тӀаккха аьлла. Цуьнах тарлур ву со аьлла, муьлха хӀума ду хьоьгахь, ахь элчанчух тардина. Элчанера ахь масал эцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлха гӀиллакх, муьлха амал, муьлха адамаца йолчу юкъаметтигехь хӀун нисделча, чохь, доьзалца, иштта дӀадеха, муьлха хӀума ду хьоьгахь, хьажа хьайна карадой. Хьайна хьо вовза дика хир ду хьуна, элча хьайн авторитет воций хаа, кхета дика масала хир ду хьуна. Ахь ву бахахь, цхьаъ хилла хила дезий хьоьгахь? Цуьнгара эцна масал ду-кх ас хӀара. Цуьнах тера хила лууш сайна хала далахь, дӀалелор ду-кх ас хӀара. Хала долуш ма ца леладо авторитет хилча. Дой? Хьайна цхьа авторитет ахь лаьцча, и цо дина долу цуьнах тера мастар ян гӀерта хьо, цуьнах тера хеча йоха гӀерта хьо, цуьнах тера пхьарс тӀе баккха гӀерта хьо, иштта дӀа. ТӀаккха иза хала долуш, хьайна хала хуьлуш, и даза а луш ма ца леладо иза. Ахь ша вуьста хьо хьаьжжича, хийла и наха лелош долчу хӀуманна юкъахь карадо вон, иштта лела хала дац те аьлла, цуьнан тӀехь, цуьнан куц-кеп, я цо лелош долчу хӀуманца. Гуш ву хьуна и цхьаннах тарлуш вуй, амма цхьаннах тарвалархьама аьлла хӀунда леладо хӀара хӀокхул шена хало хӀунда ю аьлла хеташ. Амма цуьнах хуьлуш цхьа хало яц. ХӀунда яц хаьий хьуна? Цуьнан иза авторитет ву. Цу шен авторитетах тарлуш ву иза, цуьнан иза тӀаккха и шен авторитет даган везарна, и дезаш долу хӀума мел хала далахь а аьттачий долу, цуьнан и чӀогӀа атта ду. Хьуна ду иза иштта хала гуш. Хьуна ду и хала гуш. Стенца далор масал? Дика ду, масал тӀехь долу вай. Муьлхха хӀумангахь? И хьуна авторитет хилла, хьуна везачунах хьо тарлуш хенахь, хьуна и мел чӀогӀа хала далахь а, хьуна и хала ца хуьлу. Цундела муьлхха хӀума ду хьуна хала ца хуьлуш, хьуна деза а дезаш, ахь схьа а эцна, нисдина, и вай дийцинчу гӀиллакхаш, амалшна юкъара муьлхха хӀума ду, ахь хьайн авторитет ву бохуш волчу элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь хьайгахь нисдина кху мархий баттахь мукъана. Кху мархий баттахь мукъана. Мархий бутт боцучу хенахь шайтӀано жима меттавалийнера хьо. ХӀинца дихкина долчу хенахь хьо хьой висича, муьлхха хӀума ду хьоьгахь? Ахь хьайна тӀехь къахьегна, хьуна хӀара сан авторитето лелийна, я цуьнан хилла гӀиллакх аьлла, ахь хьайгахь нисдина, я тодина, хьайгахь лардеш, я лелош дерг муьлхха хӀума ду хьоьгахь? Хьажа, талла, бала кхача ца хиллехь, гӀорта иштта хила. ХӀунда аьлча масал эца АллахӀа «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Цхьа элча бен вац вайна вел масал эца. Хьуна авторитет и цхьа а бен вац. Цуьнгахь ду шуна хаза масал, уггар хаза масал цуьнгахь ду шуна. Цуьнгара эца, аьлла АллахӀ витинера хьуна и элча. Амма кхидӀа хьо нахах тера хила гӀерти, нах дукхах берш песикъаш бу хьуна. Нах дукхах болчаьрга ахь ладегӀахь, хьо царна тӀехӀотта гӀертахь, цара боху хьо кхочушдан гӀертахь, Делан новкъах цара хьо тилор ву хьуна. Дала боху и дерриге. Ахь ойла е бакъалла. Дукхах долу адам песикъаш ду, Дала боху иза. Инзаре хӀума дац иза? Моццул нах Ӏиттало хьуна тахана, масала, моццул нахаца Ӏиттавелла хьо. 100 адамаца бес-бесара хьо Ӏоттавеллехь тахана, церах дукхах дерш песикъаш ду хьуна. Боху хьоьга Дала, масала. Хьо дикачаьрца Ӏиттавелла хир ву, я даиман хьо мел Ӏитталуш берш песикъаш хила беза бохург а дац. Вуьшта юкъара хьолаца вай масалца аьлча. Инзаре хӀума дац. Дукхах долчу адамо хьуна цхьаъ тӀеӀоттаделча, нисделча, масане хӀун а хилча, хӀара иштта де, важа вуьшта де, иштта хила, дӀаала, схьаала, ва, ахь хьо муха тӀехвели, хьо муха собаре хили, ахь муха хӀума ца олуш Ӏад вити, доцучунна тоха, хӀокхахь кхин де, хьаяккха, дӀаяккха, моццул хьуна хьехарш деш гонах дӀа адамаш хуьлу. И хьуна баьӀаммо дӀа а хӀоьттина хьехар динехь, церах дукхах болчара хьо тилор волуш долу, Делан новкъахь хьо галваккхур волуш долу, хьо жоьжахате кхуссур волуш долу хьехарш ду хьуна, церах дукхах болчара хьуна динарг боху хьоьга Дала, хьо кхоьллинчу Дала. Ахь ойла йой тӀаккха? Хьо мел леррина хила везаш ву? ХӀара дониг воккха ву, хӀара сан уллера накъост ву, дониг а иштта ву, важа вуьшта ву аьлла, ахь ладоьгӀур болу нах буй, ахь ладоьгӀур болу нах. Хьуна цхьаъ тӀеӀоттаделча, хьан нисделча, хьо вахарца, варца, хьан дечуьнца, йохкарца, эцарца, хьан балхаца, некъаца, башхалла яц, муьлххачу хьолаца хьо дагаволуш, я ахь дуьйцуш, я хьуна шайгара хьехар деш, хьан цхьа нисделлачу хӀуманна тӀехь, хьоьга цхьа дика дерг олуш аш бохуш, дика дерг олу бохуш, хьо тилаво, хьо галваккха олуш, цунна эцна цара ала деза бохург а дац иза. Шайн дагахь дика дерг олу бохуш, олуш хила тарло цара. Амма и хьоьга аьлларг, хьуна хьехар делларг итт валахь, церах дукхах болчеран хьехар хьо Делан новкъах галваккхур волуш, хьо жоьжахати новкъа ваккхур волуш, хьо жоьжахати чу кхуссу берте вуьгур волуш ду хьуна, хьо кхоьллинчу АллахӀа боху хьоьга иза. АллахӀа лардойла вай. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.